السلام عليكم. اليوم نديرو لا ريفورمولاسيون. هي هاد لا ريفورمولاسيون نصيبو فيها عبارتين en français c'est-à-dire et autrement dit اللي عندها إلا حبينا دوك نترجموها بالعربية نقولو بمعنى، يعني نفسرو شيء نعطولو نفسروه بمعنى، يعني نقولو شيء بمعنى. المهم هي في ليزيكزامان السؤال يجي عن طريق السؤال يجي هكذا relève du texte une reformulation، وحنا كي نحوسو على لا reformulation بيان سور نحوسو على هاد الكلمتين c'est-à-dire et autrement dit. بون هنايا في الكتاب ديالكم عطاو لكم دو كولون باش تفهموا واش معناها لا reformulation. عندكم لا كولون A et la colonne B باش نربطوا ما بيناتهم. شوفوا مليح، قالك aujourd'hui certaines montres sont connectées، يعني في هذا العصر السوايع تاعنا تقبض الانترنت. اوكي، قالك c'est-à-dire او يفسر لك واش معناها sont connectées، c'est-à-dire qu'elles permettent à leurs propriétaires de recevoir des emails et de surfer sur internet. يعني هاد لي مونطر كال هي تعطينا، يعني الغسوة تعطينا لي زيميل ونقدروا نديروا ابحاث ونحوسوا في الانترنت بهاد السوايع ديالنا. فوالا، وكاين بيان سور c'est-à-dire، يعني هاد العباره هذه هي سي لا ريفورمولاسيون. j'ai expliqué que ça veut dire connecter بجملة كاملة. عندك هنايا les ampoules électriques transforment l'énergie électrique en énergie lumineuse. قالك دركا لي لامب ديالنا تحول الطاقة طاقة تاع الكهرباء إلى طاقة ضوئية. c'est-à-dire qu'elle transforme l'électricité en lumière، يعني c'est-à-dire يعني تحول الكهرباء إلى ضوء tout simplement. قال لك هنايا au Japon certaines tâches ménagères sont réalisées par des robots، يعني في البلد le Japon les robots هما اللي يديروا أشياء كثيرة. نقدروا نقولوا autrement dit، هاي لك العبارة نبداو autrement dit des machines، يعني هاد les robots les machines qui préparent le petit déjeuner et font le ménage، يعني يحضروا الفطور تاع الصباح ويزيدوا يديروا le ménage. voilà، يعني يفسروا واش معناها les robots. autrement dit ces robots qu'est-ce qu'ils font. هنا عندك les billets d'avion، تذاكر التذكرة تاع الطائرة sont plus chers durant la saison estivale. باش نفسروا واش معناها la saison estivale نقولوا c'est-à-dire en été. voilà، l'été هي la saison estivale، يعني نعطوا une définition، نفسروا تفسير. وحنا كي يعطيونا هذا السؤال، فوالا درك هنايا يعطيونا سؤال يقولوا لنا واسكيلي، فوالا يقول لك relève du texte une reformulation. حنا اولا نحوسوا على هاد الكلمتين c'est-à-dire et autrement dit. نشوفوا بيان سور في التكست ديالنا يقول لك l'utilisation des nouvelles technologies a fait augmenter la productivité. autrement dit les moyens de transport modernes pour permettre de nous déplacer plus rapidement. Alors très bien, moi j'ai trouvé autrement dit هذه هي la reformulation تاعي، c'est la phrase qui vient après. نقولوا les moyens de transport modernes nous permettent de nous déplacer plus rapidement. هذه هي اللي نحط. d'accord، هذا هو الجواب. اوكي، ميرسي والله يعاونكم. au revoir.